Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangadan tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, ket manipod iti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Rosa Mia. Adinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, palubusan da kami manpay amang ipatangatang kadagitoy akablaaw. Makablaawan ti Divaras, Bisera kan Kamungaw family, dita Isabela, from Mark Kamungaw, ti Calamba, Laguna. Kastamotan ti Gaho kan Imbat family, from Ana Jean Gaho, Imbat. Shout out pa'y kadagiti anak ni Francine Dayagon, dita Tabuk, Kalinga. Makablaawan mo ti Sarmiento, Taberna kan Guzman family at taga Buena Vista, Gamo, Isabela. Kastamatan ti Cabael, Alvarado kan Kapunan family iti Parparia, Narvacan, Ilocos Sur. Ti kablaaw ket nagapo kan ni Cristina Taberna. Shout out kan ni Mary Ann Baklig iti Riyadh at taga Ilocos Sur. Kastamatan kan ni Jenilyn Marsilio iti Villaverde, Nueva Vizcaya. Shout out kani Ragged Girl. Kastamatan a happy birthday kani Lani Likay inton September 30 at taga-Baknotan, La Union. Naggapumat ti kablaaw iti kabsat na ani Carmelita Macanas. Happy birthday mat kani Lesander inton October 3 from Mama Mandy Kurisay iti Taiwan.
Shout out ka ni Lori Manabat iti Dubai from Isabela. Kastamoton ka ni Leticia Versola iti Taiwan. Ka ni Grace de la Cruz nga adda ita jay Taiwan ngem taga Pangasinan. Shout out pa ka ni BJAYTC ti Kingdom of Saudi Arabia. Ni Jules Abogado, Sandy Sarmiento at taga Baguio from Shans Padilla. Shout out pa ka ni Florida Moniz dita Singapore, ni May Aquino dita Doha, Qatar, Quen TV kan Alvin Fernandez iti Hong Kong at taga Bawang, La Union. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Rosa Mia. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Rosa Mia. Pasensya kan manang no jakon inlanad ti address ko. Ti drama adag iti tugot iti dana ti biag ti pagaayat ko adenggan idi. Iso analaos ti ladingit ko idi kalaat asaanen amangagan iti radyo. Naimbaglaangan manang tamangagak manen babaan iti YouTube channel yo. May saak abulsek manang. Iso asaan kayo siguro na mas daaw, no apay at ipanagdengdengeg kadagiti drama ti pagliwliwaak. No pay makunak anasaya at itanti kasasaad ko, kayat ko latamot nga ibinglay dagiti nagdalanak. Tamamati ak apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Sapay la ko mga rodmanang, tamapat ganyo daytoy sang kabasit akid daw ko, ngam aglaplapusanan aragsak ti itden na kanyak. Rosa Mia, ada papanak. No anyaman ti masapol ni Uncle mo Adolfo, itad mo asikaswam. Nanang, amang ano, mabalin asumuro taklaangan kan ka? Di mo dadaulan ti aldaw ko, Rosa Mia. Anya sumurot nga ibagbagam. Kuyugan kalaangan iti papanam, nanang. Sumuro takkan ka. Kay bagbagak laang nga asikaswam ni Uncle mo Adolfo. Ngam ipilit mo kit din ti sumurot kanya. Kaya't mo ti makabil? Ha? Nanang? Makapasuron ka talaga. Ibagbagak lang arudin ti aramidam. Ngam sabali mo ti ibagbagam. Asino nga ti mga sikaso ka ni Uncle mo Adolfo no sumurot ka kanyak, alaman? Nanang? Sa maysa, kabisado mo't nagiti trabaho diti unag ti balay, nga uray no bulsek ka. Isong agtrabaho ka ditoy, ha? Nangag mo ti imbagak ko no saan? Nangag ko, nanang. Nangag ko. Apay nga tang awan arimakmak ni Uncle Dolpo. Sa dino nga tati ayan na. Saan kumata na puutan arimwar? May mayat pa'y kuman o rimwar laangan. Tapno sa anak amadandanagan akastoy. Rosa Mia! Dayayan, ay ayaban na kon. Rosa Mia! Apay, Uncle! Ni, nagloko kan. Makipinpin mo ka kagid din. Umay ka dito. Mabitla ang Uncle. Umayan. Diyos ko, dahito yan tijak kayat. Ayaban nakmanan ni Uncle Dolpo. Anyaman nga tanti aramidan na kanyak. Anyamat ten. Kasla ka kit din naglaladot amang mas masay kanya, Rosa Mia. Ha? Saan mat, Uncle? Makapasuron ka mat. Di naksamot kaya tamasahyan, ha? Uncle? No, di na kaya tamasahyan.
Sa bali lang arudan, darami din ta. Ha? Among mat siguro ti kahit ko asawan. Uncle, saan? Pang-asim ko ma. Saan ko mamanan atila maidiga, ma'am? Anya kita saan? Hoy, Rosamia. Nanya ti kahit ko, aramidam. Kadi kagbidot na agipulong ka ni nanang mo. Tama nga nanya pa'y taramidag kada kayado ah. Kandi naklapdan iti kahit kong aramidan. Madaksan ka lang na ugkad-kad ka. Nawatam! Anya, Jay ko na? Sa baliti, aramidan kanyak ni Uncle Dolpo no awan ka nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rosamia? Ni Uncle Dolpo, pagar-aramidan na kiti. Napasnog ti pa nagsarsarita yung agina. Ay, jakman amo ka ni Rosamia. Adamin ibagbagana. Oh, Rosamia. Anya ti bagbagam nakong? Ada ka di parikot mo? Ha? Awan, Uncle. Awan ti parikot ko. Awan. Namin ano apinadas ko nga ibaga ni nanang, ti panang bababoy kanyak ti may kadwa nga asawa na, manang Emmy. Ngem kanayon a matagaptan. Idi na ikanak iti gundaway, ken kirad anang ipudno ken ni nanang iti amin. Siyak pa'y tinagbalin adakes. Saan kano arumbeng apadpadakset ti may kadwa akadenden nana, iti imatang na. Gapo iti day tamanang, siya kun ti lumikliklik, tapno saan na kun nga ulit-ulitan a pagaramidan iti madi, ti kadenden na ni nanang ko. Inaramid ko nga rod a panggadan ti panagmasahe. Oh, Rosamia. At ti bayad ko iti panang masahim kanyak basang. Agyamanak, Tata Lauro. Agyaman akmad. Anusan nakaserbisan na masahiyan Wan, Tata. Di kay agdanag. Amuyo mo't aday tuyan ti panggadak. Amom nagasat ken ni Silya nga inam. Tauray no kasta ti kasasaad mo. Amom ti manggay. Ha? Ngam tinagasat unay ket nangkel mo Adolfo. Tamayran ranod iti kinagaget mo balasang ko. Tata, ayabandak to mananog pamasahe kayo tapno adatangdan ko. Ay katun Di kagdanag. Tainton sumarunaw. Pati ni bakit. Agpamasahe mat. Naira na lang amin nga danapanan na ita. Iso adag iti laapok ti kadwak dito'y balay. Ang umnod na dito'y ni bakit. Sigurado ang nagpamasahe ko mamay. San abale, Tata? Inton sumarunon tulaangan. Masayanak man, Rosamia. Ha? Uncle Dolpo, dapay ngamin aramidat. Pasensya ka lakuman. Agore ka man, agore ka. Uncle. Tamom siguro kat maliklikan na kanya. Ha? Aging nga da kay ti podermi, di nak to maliklikan. Ora agi pulong ka kaninanang mo, din to mat lamamatikan ka day jay.
Uncle Dolpo. So, di ka man kung dikad-kad si Karo sa Mia. Alan, masayin na. Kalpasan na. Amo mo na niya ti mapasamak. Alan! Talaga nalabasan da ito'y ang mapaspasamak. Saanan ang mabalin da ito'y? Di naksarsardangan ni Uncle Dolpo. Ninanang mat, di nakpaisakit apulos. Ada, arim padag nga umasasinag dito'y pag-idak. Sino atat Di ka natagari, Rosamia. Ang mga nanya ti mapasamakin ka. Awan mo't lang ti maaramidam. Iso di ka nagkadkad, ha? Sana balita naranagkahanan ni nanang mo. Di ka nagkadkad kung nakalamarutan. Agtalno ka. Di mo't oray nakabilin ka pa eh. Nawadam! Ay na, Rosamia, imbagak lang aruden kan ka, asaan arumbang apadaksam iti imatang ko ni Uncle mo, Adolfo? Nanang, Jack, magustong dagitang ibagbagam. Saan akas ta at tao ni Uncle mo? apayayasan da ka pa dyan. Anya ti kaya tiyong aramidag. Tapno mamati kayo kanyak. Mabalin ka di, sumardeng kan. Nanang, No agpayso dagitang ibagbagam, idi payla ko maanadlaw ko. Ngamawan mo tinadlaw ko, Apolos. Isasarda nga mo ti kastangan aramidam, ha? Makapasurun kan. Di mo dadaulan tinapinta sa panagdanami ka ni Uncle mo, Adolfo. apay nga minasan da ka pa dyan. Siyak ti anak yu. Siyak kumati at dapat dyan ka ni sakit yu. Ay, sumardeng kan kunakmat. Jack, tumamati iti ibagbagam. Saan, Apolos? Ti damo ang nagsakitan tinakam ko, asaan a panangisakit kanyak ti inak, naulit manang Emmy. Ket talaga adjakon kinabailan. Immadayo ak iti lugar mi, ket nagbiagak nga agmaymaysa. Nalaos ti sakit tinakam ko, ngam nagtalinaedak anatibker. Dimteng ti aldaw, anaamwak apimusay ni Uncle Dolpo. Ngam pakawanan nak ti Diyos, tawan lat asi anariknak, no diket gunggunana kinunakpay iti bagiik. Dagiti amin arigat, panakaidadanes, ken panagsaksakit tinakam ko, idi addaak pay laeng ijay lugar mi. Nasubadan iti ragsak ken panangilala, nga uray panawen ti pandemya, gaputan na amok ni Ate Uge, ken ti kabsat na iti lugar a nakaisarungak. Kas kanyak, adamot pakapilawan ni Ate Uge, ket nagbalinan aragsak na ti tumulong kadagiti kas kanyak. Adya Rosamia, kumusta kan? Mayat latamat, Ate Uge. Nasalon atak latta. Mayat do kasta. Sigurado ang nakapso ti pagbirukan nyo ita. Ta pandemic. Saan ka di? Wan nga rod, ate. Ngam, okay laeng. Saan abali? Tagmay sa akmat nga agbibiyag. Makaanay mo ti matmat gadak.
babaan iti panagmasmasahek. Nasayaat nga rod. Ang maadadag iti insaganak nga iyawid mo. Ha? Kompleto day jay Ada bagas, delata, kan amin akagrunaan masapol mo iti pagnanaedam. Ay na, agyaman ak unay ati uge. Nakasaysayaat kayo kanyak. No saan aga po kada kayo? Jakon amo no kasano nakasurvive ak ita panawan ti pandemya. Saan da ka binaybayan? Rosa Mia, instrumento aklaeng. Ti Diyos tinangaywan kan ka. Ate uge. Iso ati Diyos ti pagyamanam wan. Kas na kun akon, instrumento aklaeng. Tandaanam akanayon dayta. Nakasingsingpot ni Rosamia. Saan ka di, okay? Wan, Manong. Iso akay kayat kumat at tulungan. Tagitikas kan kuha na ti talaga arumbang at tulungan. Oo. Apa nagsinaay ka itinaunay? Maladingitan lang amin. Gapo itinalabas ang naglabasan ni Rosamia. Ay na, nagunamon. Uresak. Tsak nalapdan tinagluwa idin sa laysay na tinaglabasan na. Wan nga rod, Manong. Demonyo jay tao ang nangiruruman kan kuana. Kas jay lang aruden ti kasasaan na. Indadanas na pailaeng. Jay ina namatkit di Iso ti rumpang nga masider. Gapu iti napasamak iti anak na. Anya, Rosamia, nakasaganakan para iti singing contest dagiti blind? Madandanagan ak ati uge. Ngam ikarit nga ipaay ko ti amin akabaalak. Very good. Kasta ti kayat ko. Masapol akanayon positibo ka. Iti anyaman adumtengken ka, ha? Da kayo iti kabsat mo ti mangpatpatibkar kanya ate. Da kayo ti inspirasyon ko. Rosamia. Da kayo ti nakariknak iti pamatag kan panangilala. Pakawanan nak ti pudno nga inak. Ngam ad-adapay nga ibilbilang kayo akapamilyak ngam iso. Saan nakasta, Rosamia? Rumbang lata nga ipatag mo tinam. Tano saan agapukan ko na? Awan ka kumamot ditoy. Kang runaan iti amin. Ti Diyos ti rumbang nga pagyamanam. Good luck, Rosamia. Lalaingam ti panakisalip mo iti singing contest. Congratulations, Rosamia. Kablaawan ka, Rosamia. Sikat ti champion iti singing contest. Agyaman na kada kayo, ate uge, Kuya Maki. Da kayo tinang tulong kanyak. Tinang motivate kanyak. Saan, Rosamia?
Sikat di makagapuno apay ang nagkampiyon ka. Talagang amin ang nalaing ka. Kuya Maki, Husto ni Manong Maki. Si kati makagapo no apay ang nagkampiyon ka. Gaputa da talentom. Kat sapay lakumata aramatom day ta talentom. Tapno nakarkaro ang mapasaya at mo tibiyag mo. uwan ati uge. Laglagi pag-akanayon dayta. Ikarik, ate uge. Gapo kadagiti agkabsat anam-amok iti nakaisarungak a lugar, nakarkaron ang nagbalinak anatibker manang Emi. Isuda tinangted kirad kanyak, ken nang isuro kanyak, tapno nakarkaro nga agtalekak iti namarswa, nga isumet ti ar-aramidek. Adupay ti pakasarita ak manang, kat sapay lakuma, tamapilin tumanen dagiti sumaruno apadas ko. To'y pagayam mo, Rosa Mia. Pagayam a Rosa Mia, napait tinaglabasam, nang runa iti sidong ti inam, ken ti kadandanana. Ngam pakaragsakak tinakunam, asaan ka napukawan itinamnama, ken panagtalag itinamarswa. Ti kasasaad mo ita, ket bunga ti amin a sakripisyo, ken panagsalukag mo. Nasakit man a panunutan, ngam nakarkaro at timibker ka, gapo iti pan nakaidadanas mo. Padaanan mi nga rod, dagiti sumaruno asurat mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan. Tibia